This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Mga Noticias. 67 COVID positive ya queda ya bueno. Oficina del Civil Registrar ta continua está cerrado. Gobierno local yaman launch con el COVID-19 tracker. Livelihood program del City Jail durante el mes de Pascua continua. Mga beneficiario del SAP no olvida observa health protocols. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. Este es Dateline Zamboanga. Buenas vivientes del ciudad, yo si Albert Luna, ESL Dateline Zamboanga. Tiene 67 COVID positive el ya queda bueno aquí na ciudad. Taki el storia. Ayer tiene aumento 27 casos de COVID-19 ya puede registrar para del septiembre 2. Este día na monitoring del Zamboanga City Data Center ta aparece que ang menorial active case desde el 471 ayer, ahora 429 ya lang. Después que tiene aumento registrado 67 nuevos recoveries también. El Data Center COVID Tracker ta habla que total de 774 el recovery este tiempo desde el total de 1.253 confirmed case aquí na ciudad o 61% desde el confirmed case del de aton ciudad de Zamboanga. Na otra noticia, ta esta pijo el número del disease o muerte tiene COVID que pijo na 50 persona o 3.9% solamente. Ya subí el caso en 874 y el caso desde la comunidad o 69% ya. 173 mga LSIs o ROFs el infectado desde el marzo mientras 206 el desde el City Reformatory Center. Mientras tanto, nag-graph del mga bed capacity ng mga ospital na syudad. El Zamboanga City Medical Center hasta mga privado ospital tama na mira que lleno ya el Ateneo de Zamboanga University Lantaka. Mientras 97 ya lang el bakante na Zamboanga City Medical Center ese tiempo. Mientras na otro mga ospital, manada pa mga bakante mga intensive care units fasilidad di ila. Continúa esta cerrado el oficina del City Registrar's Office de Pirit Barracks hasta este mga tiempo. Ya será con la oficina después pone con este bajo na decontamination, después un empleado de Ali, el ya queda positivo na COVID. Una será con la oficina del agosto 27 y ya resumí era la operación de la oficina del septiembre 1, pero no hay con ese proseguí abrí del septiembre 1 después extende pa por cuantos días el cerrada de la oficina para ver el continúa también el decontamination. Esperanzado resumir la operación de la oficina na septiembre 7 ya. Mientras tanto, el gobierno local yaman launch con el COVID-19 data tracker. Taki el storia di Marifita Mayo. Yaman launch el gobierno local con el COVID-19 Tracker Project recientemente. Asegún con Jesse Christopher Lapinid, jefa del Research Statistics and Evaluation Division del gobierno local, por medio de este COVID Tracker, puede salir informado el vivientes del ciudad con el más reciente estado del mga caso de COVID aquí. The COVID-19 Tracker has been the project of the city government since May. It has been part of the risk communication effort of the city government to assist our citizens, el mga vivientes de aton, to be guided by the information on COVID-19. So this COVID-19 tracker is available via the internet, no? So anyone who has internet access can visit this webpage and access the information that are relevant to them as an individual residing in Zamboanga City. Cuantos del mga detalles o informasyon que puede saber na tracker relatado na COVID amo el número del total confirmado caso de COVID na syudad, el mga queda bueno y el mga ya despidi, el breakdown del mga gender y edad del mga pasyente. Por ejemplo, base na tracker del agosto 26, mayoría del mga ya queda pasyente de COVID tali na edad de 20 año para 39 año. Base también na tracker del agosto 26, mas mucho del magaya keda infectao amo maga hombre. As of the moment, men are twice as likely to be infected as women because around 60+% del mga cases di aton mga hombre. So perhaps this is because 200 plus cases come from the city jail, which includes el mga personnel di aton, so most of them are males. And perhaps also because mas vulnerable al mga hombre kay sila al trabaha. Tapore también sabe por medio de este COVID tracker si pakimoro de fronto ta subi el caso o pakimoro de fronto ta subi el mortality rate. Another information that we can see na daton tracker is the case doubling time. The case doubling time indicates the speed at which the infection is growing or spreading. So mira ustedes sa broken line, amo sa mga benchmark, no? So that the orange one is the benchmark for doubling time of 3 days. A is the benchmark or the threshold for the 7-day doubling time. What is good, no? So medyo below kita so far, below ya kita na 7-day and 3-day doubling time. That is a good thing. But as you see, the slope of the infection is already increasing. That indicates na that time that it will take for the cases to double is shortening. And that is not a good thing because if shorter el period na tan double el cases, ibig sabihin pronto ka tan spread el cases. Otro pa maga informasyon kay pwede sa kana COVID tracker amo el maga orden ehekutibo kaya man issue el local task force COVID relataw na COVID. El maga protocols que debe seguir el maga vivientes del ciudad para estar protegido contra COVID y otros pa. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El Principia, según hace mga Christmas lanterns, el cuantos mga persons deprived of liberty alina Zamboanga City Reformatory Center este mes de Setyembre. Según con el warden na Chief Inspector Nathaniel Alhas, el kanilang asigun mga protocols el ase sila para evita enferma el mga inmates del COVID. Pero continua di ila programa como ayuda también ng mga familia del mga inmates afuera. Apenas según kaya sila mga produkto, el establish sila protocols, kilaya con este asesa de na publiko i vende para asegura que libra también na virus el di ila mga produkto estaba adentro del facilidad. Mientras tanto, mga beneficiario del SAP no olvida observa el health protocols. Taki la storia di Shokim Palera. DOH dali aviso con el mga beneficiario del Social Amelioration Program o SAP para pirmi obserba sige con el health protocols para evita kontahiya con el COVID-19. A mediante con el distribución del Social Amelioration Program, mucho gente el na vacinidad del mga Money Remittance Center. Hindi mas ta obserba isigi con el minimum health standards y hindi patakre con el mga otoridad kay por causa uno na di ila mga rason que tarda ya sila tan pila y también mucho el kenta entra na pila. Ya habla si Dr. Dennis Dakayanan, el medical officer del Department of Health, kaya falta disiplina el gente y delikaw kontahiya con el coronavirus. Unang-una po, nakipag-coordinate na po kami sa DSWD on how to ensure na during po dun sa release po ng Social Amelioration Program po, yung SAP po nila, ay magme-maintain pa rin po tayo dun sa minimum health standards. Yun nga lang po, kailangan po talaga ng disiplina ng mga tao. Kasi kahit gaano man po tayo mag-stricto po ang ating mga line agencies po, si DSWD, si police, pag ang tao po ay walang disiplina, magkakaroon pa rin po tayo ng transmission po ng COVID-19. El Departamento de Salud firme taasek acorda el uso del face mask, face shield y mantene el social distancing. Habang nakapila po sa SAP, magsuot po tayo ng mask, mag-maintain po tayo ng social distance or at least 1 meter po from each other para po mapigilan po ang pagkalat po ng COVID-19. At kung maaari po, wag po tayong makipag-usap ng harapan or di kaya ng malapitan sa ating mga nakakasama po sa during po sa pagpila po para po sa ating staff. Shocking Paler, Dateline, Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Kontraktor no ay abandona con el proyecto na Bolivard. Mando Policía Local ya publica aviso acerca abandonao bag. Tiene nuevo diseño na SEN del país. DSWD tiene nuevo deadline del SAP. Aumento payout center para del SAP. Este y otro noticias después de cuantos mag-aabiso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-wise Ayala and Budget-wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-wise Talon-Talon. Budget-wise, pasok sa budget! May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, love ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El contractor no hay abandona con el proyecto na Artilim Boulevard. Taki al storia di Marifi Tamayo. Y habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar que no hay abandona el contractor con el proyecto que ta mejora con el Artilim Boulevard, igual como cosa ta alega el disumaga crítico. El alcalde ya habla yaman issue con el notice to proceed del proyecto del octubre año 2019. Temporariamente lang sigun niya descansa el proyecto del marzo 20 por causa na COVID. The project is ongoing and not abandoned as our critics allege. Pero del julio 16 este año ya resumía la implementación del proyecto y desde el julio 31 ya alcanza el trabajo na 61%. El alcalde habla tiene fondo de 74 millones de pesos el proyecto y esperanza completa con el proyecto na octubre este año. Nombrado según el proyecto como el Zamboanga City Waterfront and Heritage Walk Development, que es parte del Green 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 programa del DBM. The project was suspended last March 20th, 2020 due to the COVID-19 pandemic, but resumed last July 16, 2020. It is an approved time extension of 60 calendar days, and as of July 31, 2020, the project is 61.02% complete. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Siguiendo el mga amenazo del mga terrorista grupo que ataca con el Jolo del pasado mes, el mando policía local ya publica un aviso que tabla no hasta de no hay nada este mga abandonado bagaje o bag, siendo posible este taconte de mga explosiva o bomba. Reporta según enseguida con el mga pulis, Talina Pueblo si tiene mga ansina incidente para evitar desgracia. Más ya queda también visible el foot patrol del militar y el serie paneling del bomb squad. Necesita también según queda más vigilante este mga tiempo el público. Tiene también nuevo diseño nacen del país as según con el Banco Central del Pilipinas. Taki el story di Shokim Paler. Bangko Sentral ng Pilipinas Zamboanga ya introduci con el Enhanced New Generation Currency durante el virtual presser del PIA Western Mindanao inantes aga. El Senior Research Specialist del Bangko Sentral ng Pilipinas Zamboanga, Angela Pamaran, ya introducí con el nuevo bill donde tiene este mga nuevo security features que no hay na New Generation Currency. Si Pamaran ya habla que el diferensya con el Enhanced New Generation Currency na New Generation Currency amo el ENGC donde tiene este embossed prints tactile marks que puede saber y sentir, especialmente aquellos tiene diferencia na mirada si cuánto y cosa el sen sila taagara. Tiene a segun dos tactile marks na 50 peso, 4 tactile marks na 100, 6 na 200, 8 na 500 y 10 también na 1,000. And on this side, we have a tactile marks. Ito po, these are embossed prints. Embossed prints sila. This is not evident or hindi po siya nakikita sa NGC. Only in the enhanced NGC, meron po tayo dito sa gilid na embossed prints. So if you touch it actually, mararamdaman mo siya. This will help the blind individuals or those who have difficulty in seeing, malalaman nila kung ano po yung hawak nila. Tiene también este enhanced window security thread donde visible lang na 100 hasta na 1,000. Tiene ya asigun Windows security thread na NGC pero na ENGC ya cambia ya este diseño lo mismo na wave design. Na 100 peso tiene el indigenous wave design desde na Bicol region. Na 200 también visible el diseño na Yakan Rivers. Na Southern Philippines también na 500 y na Tinalak region na 1,000. Na New Generation Currency no hay más incluí con el 20 peso por causa del diciembre 2019, el BSP ya introducía con el 20 peso coin. Presentamente, el 20 peso bill puede lang siyempre usa junto con el 20 peso coin hasta tiempo que el BSP man anunsya que man demonetize ya con este. Shocking Paler, Dateline, Zamboanga. Ya cambia ya o ya larga tiempo el Department of Social Welfare and Development il schedule na distribución del ayuda na publiko. Y habla el departamento que baka el acaba sila na distribución del segundo dalida del Social Amelioration Program o SAP na fin pa del este mes. Y habla el Undersecretary del DSWD Rene Glenn Paje que del miércoles ya puede pa lang sila distribuir ayuda con el 13.7 millones familia usando el cantidad de 82 billion de pesos. Bien afectado también grande el na sector de transportación na Manila, quien ya queda afectado y ya pierde trabajo por causa na pandemia. Mucho también mga familia que no hay el poder recibir esta ayuda y asegura el departamento que el recibir siempre mga ayuda aquel hindi incluido na primer lista del mga recibir fondo desde el gobierno. Tiene aumento payout center para del Social Amelioration Program. Taki la storya di Emil Tuban. El DSWD aumenta mga payment center para con el mga beneficiario con el Social Amelioration Program alina Pueblo. Aquí na La Purísima Street tamampila el mga vivientes aquí na Western Union para pwede saka con el diila 5,000 de pesos SAP. Ita pwede mira kay no tamen sila observal social distancing. Taman suksukan el mga gente na diila pila. Ta pwede mira kay tiene dos pila el uno amul mga senior citizens. Tiene tamen mga gente aquí na un pound shop ya queda tamen paying center del SAP. Por eso, ya endereza tamen sila aquí. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins. Dunkin' Yan. Sari-saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oo, sige. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo. All for 259 pesos. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene hace con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Huwag masila sa imported rice! Mahalin ang sariling atin! Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Pearl Morning! Pearl? Sir Dong, alam ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning! Pareho ka ba kung Kuya Dodo? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagdi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto cola, may folic acid, makataba para alerto ang memorya, ampalaya, iron ug calcium, makatabang sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang paalala, ang Talan Herb ay hindi gamot, hindi dapat gamiting panggamot sa uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Más de 500 mga jóvenes sa eksaminasyon para entrar na Philippine Military Academy. Taki el storya. Tiene según más de 500 mga jóvenes hombre y mujer el tiene que registrar isa ka examinasyon para kena kadete del Philippine Military Academy na Baguio City. Según ang PMA Examination Officer, Major Teodoro Soriano, que tiene pa hasta mañana el recibi pa sila aplikante para man-exam. Ya conduce con el examinasyon alina Gymnasium del Western Mindanao Command. I would like to announce to everyone that the exam is scheduled for examination is on September 2 to September 5. That starts on Wednesday up to Saturday. El quien asegura el pasa ng written examination, el tumabaho na di ila initial medical examination desde el Hospital del Militar. Isi por ejemplo pasado, sila el queda full scholar del gobyerno, isa ka un Bachelor's of Science degree, isi gradua, el queda sila second lieutenant del Armed Forces of the Philippines o AFP. El magapasa na examinasyon este año el queda parte del PMA Class 2025. Ya prinsipyo sila dala exam del September 2 Miyerkules, i-receive pa sila aplikante hasta mañana. Sabi asigun mga requerimientos na website del PMA. El respeta el gobierno na Manila con el desisyon del Malaysia que prohibí o sangga el viaje del mga Filipino para na Sabah. Y anuncia el gobierno de Malaysia que el previni sila con el viaje del mga Filipino para di ila país. Parte del reglamento de ila para evitar con el enfermedad ta causa el coronavirus. Y anuncia el gobierno de Malaysia que prohibí sila el entrada na di ila país mga residente de Pilipinas, Indonesia, India, y principiando na Lunes, Septiembre 7. Y habla el primer ministro de Malaysia, Muhyiddin Yassin, que este prohibición el está hasta na fin del este año. Siendo taman kalata la enfermedad de coronavirus na entero país este maga tiempo. Mientras tanto, un persona muerto de tiro na barrio del Culianan. Taki el storia di Emil Tuban. Un persona muri después con este tiral mga suspecho alina barangay de Culianan enante aga. Talina di la karenderia el víctima alina entrada na San Isidro Zone 1 barangay de Culianan. Iya pretende como customer el mga suspechaw. Iya tira estos con el víctima. Iya tupa con este na su cabeza. Iya muri ele on the spot. Con el víctima puede conocer pulis como si Merham Hajjal y Perez, 47 años, nativo de Tictapul. El nombre del víctima de aton si Merham Pérez y Hajjal, 47 años te. El mga pamilya deste talian na barangay Tictapul. El mga suspecha montana di ila XRM color negro motorsiklo, ita usa face mask y con jacket. Iya tira sila 3 veces con el víctima y escapa estos el dirección para pueblo. Amo kel no, tiene kita ta check ahora ang mga nearby CCTVs. Según ko nel mga witness aki kay busy street man se para going city proper daw el mga suspechaw. Asigun kon aktibidad tarikoy pa sila mga ebidensya, itaman interview con el mga testigo para pwede conocer con el mga suspechaw y pwede con estos arresta na mas temprano tiempo. So koy ayuda con el investigador hacer investigación y ya puede sila recobre con el 2 vacío de bala de calibre 45 y 2 también islag na lugar del incidente. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y habla el Teniente General Guillermo Elizar que invest de pone na kalaboso ko lang mga violador, incluido aquel mga tabiola curfew, cobra lang kanila multa o manda sirbi na komunidad o community service. Posible que el poner con el mga violador na kalaboso, el puede pa estos pepina o mantapo de la enfermedad que ta causa el coronavirus. El arresto y plantado de caso contra el mga violador del mga protocols de cuarentena, incluido violación del curfew, puede usar con el mga ta-continua viola o repetir la violación contra mga reglamento del cuarentena. Hindi también asegun mga gobyerno lokal, particularmente mga barangay, tiene ese mga lugar como el calabozo donde detene y pone con el mga violador del reglamento acerca el salud. Un persona naman pang arestado por causa na marihuana. Taki al storya di Emil Tuban. Pulisya puede arrestar con el un persona con marihuana durante el bypass operation alina barangay de Mampang anoche. El personal del Police Station 1 na Vitalia conduci bypass operation alina Turawan Drive na barangay de Mampang. Iya puede arrestar con este si Hajiran Adjing, 40 años, residente de Mampang. Pulisya puede recubrir con el 6 paquete de sospecho marihuana, tiene valor de 6,000 de pesos y el 200 pesos marcao sen. El sospecho talía na custodia del investigador del caso na PS1 na Vitali. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sabi kita ahora el dato en condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Buenas noches, takial di aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Y entra na Philippine Area of Responsibility o PAR, este un tipon Christine, que posible el afecta con el mayor parte del extreme northern Luzon. Pero este también el asa fuerza con el southwest monsoon o el habagat, que el afecta con el western section del di aton nasyon. Afectado también na localized thunderstorm el Zamboanga Peninsula. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Pareho Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando, cuando, cuando. Este tiempo donde el coronavirus está activo na di aton ciudad, prohibido sa aquellos mga menor de edad. Por eso, mas mucho del mga jóvenes sila tiene grande atención na mga cellphones y gadgets. Ali, tapos sila huga, man-chat, even video call, kung di mga classmate y barkada. Tapos también sila conoce otro gente ali. Tapos también sila anda na mga dating application o mga pornographic sites. Por eso, el guía del mayor es bien importante para limitar el hora na uso del mga cellphones y gadgets por causa ta afecta también este na di ila salud. No hay na hora ta come y no hay también na hora ta dormi. Hasta el lejos ta sale afectado por o hasta el ojos ta sale afectado por el radiation del cellphones y gadgets. Del más temprano, el Commission on Population ya se le alarmado con el mucho caso de menor de edad, mujer ya queda preñada. El cellphone y gadgets uno del mga razón porque este ya sucede. Ayer al nabarrio del Mercedes, un 13 años jovencita ya comete suicidio por causa lang na cellphone. Ya larga sigun amenazo con el hermana y mayores para darle con él presta el cellphone, pero no hay este sucede, por eso ya decidí él para terminar el su vida. Por eso bien grande la responsabilidad del mayores o guardian para pregunta o sabe si cosa tapasa con el di ila mag-anak o jóvenes na di ila casa. Dale también tiempo para mankwento uhi kung el di ila mag-istorya. Pikura kontesta el di ila mga-pregunta y sabe si quien el di ila mga-chatmate o mga-cosa application tahuga y mira na cellphone. Grande el responsibilidad del cosa ta pwede sila mira itauhi o grande el posibilidad na cosa sila tamira o tauhi ta sabe magalas cosas publicaw na social media ta sinti ke amo itupaw por eso sila takopya también. Mucho tabla que mas okay si dale cellphone kay ta está lang na casa na entero dia con el mga jóvenes. Pero nomás también olvida chequea con el di ila cada vez at el cada vez el tiempo para hindi pone na peligro el di ila mga vida. Duele también si tiene miembro del familia tamuri por causa solamente y falta guía el mayores y también mga pariente. Mga bisinos un poco de comentario lang aquí na cuando. Tell me cuando, cuando, cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el dato mga noticias para este día, septiembre 4, 2020. En calor de la entera fuerza del GBPI TV11 News Department, yo soy Albert Luna Tabla. Muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Magic 95.5.